batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Koloday Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol, añára onora ze zona maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot asé, ki buli hoór. Yar baade yián ekkán statement hoilé hoó, sinkanza hoilé hoó, elannama hoilé hoó. Dehá zadde yián duwá Rohingyar tonzimor torfóttu likí fán lager. Baral, eçé headline hoóde, kaunzimor maze likí de dehá zadde, Arakan Rohingya National Public, ANDP, adde ARNP. E duwá tonzimor torfóttu zinis yián publish goijjé de dehá zar. Yar baade tarík óiye de 8 tarík January 2025, aijjar tarík. Tóile yiánor maze beci lamba lekí, añí eddur lamba no zari, zará Burmese no buzó, English no buzó, añí baiththá baiththá gorí, onora buzí farban, añí fatol fatol gorí hoi zagi. Baki zará fori zano, yián hámaká fori saiyo. Eçé, budo fuaiyé de asé, mezo fuaiyé de asé, Arkanore hári loi dewa, story hín uddá eçé lekí. Hári loi baade de asé, British goillé goi, hoto sonor maze iíno lekí eçé. British goillé de asé, Britishottu abbar Bosó Aung San e de asé, azadi loiyé 1948 January 4 tarikor din azadi loi baade loti, giyare mari felaiyé, Aung San ore mari baade, Unu hókumot aiccé. Unu de asé, Unu hókumotor ottor maze de asé, uggwá, Rohingya hoó de ibá, añár decór uggwá oinno oinno koum dhoilla thain thain lumi hoiyóre de asé, ite, Rohingyare de asé, thain thain lumi hoi de asé, tin mi biyo goríyore, e decót maniyore, oinno oinno koum dhoilla uggwá thain thain Rohingya lumi hoiyóre de asé, maniyore, ekkán zagar nam ó dil. Mount Abu Zidong Rasidong loiyóre de asé, Meiyu Krang hoiyóre de asé, ekkán zagar nam ó dil, yián Rohingyar name, e Rohingya hoó de yián zaga, hín de asé, ei zaga yián maze táki de. Cóor inor maze táki de. Endilla Unu zomana maze de asé, endilla añárare oinno koum dhoilla ekkán kuñu di, dil de, di baade. 1962 maze aiyóre de asé, e Ne Win military hókumot Ne Win gorí uçí aiyóre, military, Ne Win de asé, Unure kuf gorí felaiyé. Unure kuf gorí baade loti, Ne Win de asé, e Rohingyare zulum gorá cúru goijjé. Iín eçé clear gorí lekí, aró beci lamba lekí, añí baiththá baiththá gorí hoi do. Toi Ne Win e Unuttu 1962 maze, kuf gorí loti baade, foila cúrur maze Rohingya hoi zenná nam accíl, yián hári loi felaiyé. Yar baade alok gorí ekkán ziyán district dil, Meiyu Krang hoi, yiáno hári loi felaiyé. Ahéritte aiyóre hári loi baade de asé, 1974 maze aiyóre, Meiyu Krang ore de asé nam bodoli di felaiyé, Yakhain Pene hoi, Mogor nam diyóre Mogore di felaiyé. Yar baade loti Rohingyattu zin dóngko hoó de ami to mop niyecíl, iín hári loi felaiyé. Iín hári loi, loibar cómoi ki hoiyé, tuáñrare hoó de yián bodoli diya zaibo hoi, yián hári, yián loiyóre ekkán white card di. White card diyóre baade loti, ei white card loi uddá ítara thaime thaime kanuni bút diya faijjé. Yá uddá bút di faijjé. Rohingya decítta hoiyóre bút di faijjé, hatta white card loi uddá bút di. Baade ítara de asé, white card hoó de yián hoó de, yá mui, yián hoó de gair kanuni buli hoi, yián loiyóre hoó de bút di no fare. En hoiyóre Rohingyare bútottu uddá cancel gorí felaiyé. Felaiyé. Iín eçé tarík son bekkún leká asé, añí eddur lamba no zaidde, zará fori zano fori so. Baade yián loi white card loi hoó de bút di no fare, en hoi baade loti, ítara de asé, Rohingyare bút diya uddá bon gorí felaiyé, bon gorí felaiyé, baade genocide gorá, Rohingyare zulum gorá cúru goijjé. Ar daháttu touror party, ei Mogor touror party tuli diyóre Rohingyare zulum goráibolla buli, ítara party tuli diyé. Baade Rohingyare de asé endilla bábe zulum goijjé, Rohingyare daibar uore mojbur goijjé. Yar baade Ne Win or zomana maze de asé 1977 de 1978 maze de asé, e Rohingyare zulum goríyore Bangladecor maze donor uore mojbur goijjé, hodún Rohingya refugee eçé ta, adot leká asé mor bái, añí eddur lamba no zai. Hínore abbar 78 maze de asé, hínore abbar decítta hoi far goráiye. Far gorái baade fitna abbaró Arkanor maze de asé, ei touror party, iínoré tulí di baade Rohingyare fitna abbaró koum forok, dórmo forok gorí ítarare hásot golai di, Ne Win e de asé ítarare zulum gorá cúru goijjé, háddi, touror party ókkol, Mogor party ókkol iín tulí diyóre Rohingyare zulum gorá cúru goijjé. Endilla bábe zulum goijjé, Rohingyare de asé dónor uore mojbur goijjé. 2017, 16, 17 maze aiyóre de asé ar boro genocide gora cúru goijjé. Baade Rohingya 2017 maze de asé dónor uore mojbur óiye, genocide goijjé. Baade Bangladecor maze hodún hodún Rohingya de asé refugee óiyore giyé goi, za goi foijjé. Iín thaime thaime de asé Rohingyare endilla gorí zulum gorí aiccé de yián duniyare zanaiyé de. Ere aró bout lamba lekí bazi ókkol. Añí baiththá baiththá gorí hoiyí de. Ze lekí, zara lekí, cúndor lekí, party in zennún ók goi. Lekin e ziníc yián de duniyare zanaiyé ekkán hók hotá. Clear gorí lekí ere, kúb cúndor gorí lekí. Zara Burmese de English fori zano mora bái en, hámaká onora yián fori zaiyó. Beci cúndor gorí clear gorí lekí. Take duniyai de asé háñsa hotá gán, sóiyi hotá gán zani fare fán. Ere kessú ekkán mica nai, ere lekí de bekkún háñsa háñsa hotá. Lekin ere aró bout hotá fori giyé goi. Bout hotá fori giyé goi. Buzón né? Mog bagi ókkole akéritte aiyóre de asé, ziín añára Rohingyare genocide gorér. E hotágin ere aró cúndor gorí lekón accíl. Muúmikká age zaiyóre lekít fare. Mor bái en, ze lekíbo lekók, ze party ók goi. E ziníc yián de lekíyore duniyare zanaiyé, ekkán Rohingyalla, añár buzá mozin beci faida óibo. Allah taala jazaye khair douk mor bái en. Zara Burmese English fori zano, onora foriyore hámaká saiba. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum.